פיין, אונז האלט מיר דא דף ל"ה עמוד א', ואמר רב חננאל אמר רב, אונז רעד מיר דא היינט פון תפילין, מ'האט גערעדט אפאר טעג פון מזוזה, היינט גיימיר רעדן פון תפילין, מ'האט שוין נעכטן גערעדט פון תפילין, איז איז די זאך איז אזוי, אמר רב חננאל אמר רב תתירא דתפילין הלכה למשה מסיני, אמר אביי מעברתא דתפילין הלכה למשה מסיני, סאו ס'איז דא אין תפילין איז דא בעצם אפאר חלקים, עס איז דא לאמיר עס רופן די קציצה, די מעברתא און די תתירא, די רצועות, די שיען, די חריצים, די תפירות, די אלע זאכן קען מען לערנען וועגן היינט. okay, so לאמיר א מינוט זען. איך ווייס נישט צו האסט אמאל געזען די device. דאס הייסט תפילין. okay? so תפילין איז א ריזיגע חלק פון תפילין איז הלכה למשה מסיני. פשט איז די תורה זאגט וקשרתם לאות על ידך ולטוטפות בין עיניך. יעצט וואס מיינט דאס? וואס איז טוטפות? וואס איז וקשרתם? וואס איז? פיין. so ס'שטעלט זיך אויס, וואס מיינט הלכה למשה מסיני? הלכה למשה מסיני מיינט אז משה רבינו ווערט געזאגט וקשרתם לאות על ידך ולטוטפות בין עיניך, זענען אידן דארט געזאגט און מען געשעט okay וואס מיינט טוטפות? האט ער געזאגט האט ער מסביר געווען וואס דאס מיינט בהר סיני. יא, ער האט מסביר געווען, דאס איז די טייטש וואס משה רבינו האט געגעבן פאר די מצוות בהר סיני. און דאס האט א דין ממש ווי די שטערקסטע דאורייתא וואס קען נאר זיין, ווייל דאס האט משה רבינו אליין מסביר געווען אין די תורה. ס'דא זאכן וואס אונז גיימער אויסגעפינען דורך דרשות חזל, וואס דאס האבן אויך קען זיין אסאך מאל א דין פון ממש א דאורייתא, י ג מידות שהתורה נדרשת בהם, דאס איז וועגן ווי אזוי חזל זאגן טייטש אין די מצוות based אויף געוויסע methodology, דאס איז מורא'דיג חשוב און מורא'דיג וויכטיג. א דוגמא פאר דעם איז וכתבתם. נעכטן, וכתבתם ביי נעכטן, וכתבתם איז די דף ביי מזוזה, right? וכתבתם, דאס איז א גזירה שווה, א טייטש, דאס איז נישט קיין הלכה למשה מסיני. דאס איז דאס אז מען דארף שרייבן א א א א מזוזה, א כתיבה תמה, דאס איז א טייטש וואס חזל זענען מסביר אין די פרשה, דאס איז beautiful, דאס איז וויכטיג, ס'איז א דאורייתא אויך. אבער הלכה למשה מסיני איז אסאך שטערקער פון דעם. יעצט, גאנץ תפילין כמעט איז הלכה למשה מסיני. ס'מיינט נישט אז די תפילין פון הלכה למשה מסיני האט אויסגעזען אזוי, ס'האט נישט אויסגעזען אזוי. meaning היינט איז עס שוין, דאס איז modern machinery, ס'איז מסתם געווען ווייעכע קלף, נישט הארט, יא ס'דא אסאך זאכן וואס זענען אלע כשר, אור, יא מ'נעמט אור מ'איז מעבד, דאס איז שמועסן וואס מ'דארף נישט יעצט שמועסן, מ'דארף נישט אריין אין דעם. anyway, ווען אונז רעדן מיר פון, איז דא אזוי, דאס איז די קציצה, דאס איז די בית, דאס איז נישט די בית, דאס איז א פיר בתים, ס'איז פיר בתים, יא וויאזוי מאכט מען פיר בתים אזוי? מ'נעמט א שטיקל עור, און again, אזוי מאכט מען אונז היינט, מ'האט נישט אייביג אזוי געמאכט, שמועסן נישט פאר יעצט, אבער אזוי רשי און די רמב ם זענען מסביר וויאזוי מ'טוט עס, זענען זיי אזוי אזוי מסביר. יא דו נעמסט א שטיקל עור, דו לייגסט עס ארויף אויף א frame כאילו, יא וואס האט די דריי ציינער, אזוי גייט ארויף, יא. דריי אדער פיר? פיר, פיר, יא, און יא, און יא, דו נעמסט די עור ווען ס'איז ווייעך, און די די שטעקסט עס אזוי אריין אינדערויסן, און אינעווענדיג, און אזוי האסטו ווי הייסט עס? פיין. יא. יעצט, כ'בין כ'בין גערעכט, ס'האט דריי. ס'האט דריי, ס'האט נישט פיר. right. so ס'האט דריי זאכן וואס שטעקן זיך ארויס. הא? וויפיל ציינער האסטו? שטעקן זיך ארויס. דארפסט האבן פיר pockets, יא? okay. anyway, יא so וואס מ'טוט איז, אז דו מאכסט, יא, so דו האסט אזא frame, דו לייגסט אריין די די עור אין די דאס, און אזוי האסטו, נעמסט עס ארויס, נאכדעם האסטו די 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 בתים, די עקסטערע בתים, יא, יעדע יעדע pocket, יא, זיין אייגענע בית, און נאכדעם נעמט מען נאך א א דאס און די compress ט עס צוזאמען, פיין. יא, פארשטענדליך, פיין. דאס איז די קציצה. יעצט, נאכדעם וואס מען טוט איז, אז דו האסט די עור וואס קומט ארויס דא, און דאס גייסטו נעמען, דו גייסט עס fold ן אונטער דעם, יא, און דאס גייט זיין, דאס גייט עס צומאכן, right? תפילין קומט אין א צוגעמאכטע בית, איז דאס אדער ס'איז א חלק פון די זעלבע עור אדער ס'איז נישט חלק פון די זעלבע עור, ס'איז מחלוקת ראשונים צו ס'דארף זיין די זעלבע עור אדער נישט, אבער פשטות ווי די וועג ווי רשי לייגט עס אראפ איז עס, נעמסט א שטיקל עור, right? נעמסט די איין חלק דערפון, לייגסט אריין אין די form און דאס גייט מאכן די בתים, און די excess, דאס גייסטו ארויסשלעפן נאכדעם און לייגן אונטער דעם, און דאס איז די part, יא? דאס איז די תתירה. so דאס איז די קציצה, און דאס איז די תתירה. יא? פיין. דאס איז די תפילין. תפילין באשטייט פון די צוויי parts, די קציצה מיט די תיתירה. פאר די תפילין האט מען יוצא געווען. אבער, ס'איז דאך דא א מצוה פון וקשרתם. וקשרתם מיינט אז די שרש דארף זיין צוגעבינדן צום קאפ. איז ווי אזוי איז עס צוגעבינדן? דורך א רצועה. technically, יא. די איינציגסטע וועג צוצובינדן איז עפעס מיט א רצועה. so, מען בינדט צו מיט א רצועה. דארף מען צובויען א חלק צו די תפילין, וואס דאס, דורך דעם גייט מען אריינפירן א רצועה, און אזוי גייט מען צובינדן די קציצה מיט די תיתירה, די package, דאס די, again, דאס איז די תפילין. אבער technically, פשוט כדי צו קענען צובינדן די תפילין צום קאפ, דארף מען צובויען א נייע חלק, און דאס איז די, דאס איז די מעברתא. די מעברתא איז דארט ווי די רצועה גייט אדורך. so, תפילין, לאמיר זאגן, איינע פון די הלכה משפיעין איז תפילין איז דארף זיין רביע. יעצט, וועגן דעם די רביע, עס זעהן אין יעדע תפילין, איז נאר די part. יא, די מעברתא איז נישט part פון די תפילין. די מעברתא איז נאך א חלק. עס איז נאך א חלק צוגעבויט צו די תפילין, וואס דארט גייט די רצועה אדורך. אבער די רביע פון די תפילין, וואס דאס זעסטו דא, די תפירות, זעסטו דא דא א רביע. יא, די רביע פון די תפילין, דאס איז די קציצה מיט די מיט די תיתירה. יא, דאס האט נישט מיט די מעברתא. די מעברתא איז א separate technology, ס'איז separate, ס'איז הלכה למשה מסיני, ס'דארף זיין connected צו די תפילין דארף זיין א מעברתא פאר די רצועות. okay, so דאס זענען די פאר זאכן וואס מ'האט דא געזען. so ס'איז דא א קציצה, וואס די קציצה באשטייט פון פיר בתים, און די פיר בתים דארף זיין ניכר אז ס'איז פיר בתים. ס'איז איינע פון די זאכן וואס מ'וועט לערנען אויף די היינטיגע דף. ס'דארף זיין ניכר אז ס'איז פיר בתים, ס'איז נישט איין בית, ווייל די מצוה איז אז ס'דארף זיין עקסטערע פיר בתים. יעצט, ס'איז ניכר, זעסט דא ס'איז ניכר, right? קענסט זען ס'איז ניכר, ס'האט חריצן. יעצט ביז ווי דארפן די חריצן זיין ניכר? צו ס'דארף זיין ניכר all the way ביז אונטן אדער נישט? מיר זעען אין די היינטיגע דף. okay, so וואס מ'האט דא געזען אין די היינטיגע דף, און דאס וואס מ'גייט זען, איז אז ס'איז דא א קציצה, א תיתירה, א מעברתא, ס'איז אלץ הלכה למשה מסיני. דאס אז די רצועות זענען שווארץ, איז אויך הלכה למשה מסיני. דאס אז די בתים זענען שווארץ, איז נישט הלכה למשה מסיני. דאס מאכט מען מאיזה סיבה שהיא. זה קיידער מיין ווייב, איך ווייס נישט. מען דארף נישט מאכן שווארץ, קענסט מאכן pink אויב דו ווילסט. נאר נישט רויט. אה, יעצט רויט איז טאר מען נישט מאכן די רצועות. so די רצועות דארפן זיין שווארץ, הלכה למשה מסיני. so מ'גייט זען אין די היינטיגע דף אז די back פון די רצועות, וואס איך האב שווארץ ווייל ס'איז א הידור, אבער דו קענסט טון וואס דו ווילסט, איז קענסטו מאכן pink אויכעט. יעצט אויב דו גייסט מאכן די back פון די רצועות pink, איז קען זיין לויט די רמב"ם הקפדים דארפסטו מאכן די בתים pink. יא? so גייסטו האבן pink ע בתים. pink איז רויט, ניין? pink איז רויט? pink איז נישט רויט, ניין. so מאכן גרין. so קענסט מאכן גרינע בתים. so מאכן pink ע בתים, אדער גרינע בתים, אז ס'דארף מאכן די back פון די רצועה איז גרין, אזוי זאגט די רמב"ם. פיין? יעצט איז עס דארף match ן. עס הייסט ממינו, עס דארף זיין מינו. יעצט, אבער דא דא א שין, יא, ס'איז נאך א למשה מסיני, שין תפילין איז אויך הלכה למשה מסיני. וואס די שין איז, אונז מאכן מיר אזא שין, און די אנדערע זייט אזא שין. וואס די הלכה למשה מסיני דא איז, פיין, דאס איז נאך א שמועס. אבער לויט די רוב גאונים און ראשונים איז דאס וואס אונז טוען דאס איז די שין פון די הלכה למשה מסיני, און די ד' איז אויף די back, דאס מאכט מען אזוי א ד', א ד' מאכט מען אזוי א box. ס'איז דא וואס מאכן א ד' א ד', אבער רוב גאונים און ראשונים און אחרונים האבן נישט געוואוסט פון אזא ד', ס'איז ממש א מאדערנע זאך, אפשר פון די תרומת הדשן, לעצטע 600 יאר, אבער די גאונים און די רמב"ם, ממש כמעט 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 אלע ראשונים און גאונים האבן געהאט א box, און ס'איז אזוי, ס'איז א ד', יעצט ווי אזוי איז דאס א ד'? עס איז צוויי ד', יא. פיין, דאס איז די, דאס איז די דאס, און די איד איז די איד וואס אונז קען מיר אויף די, ס'איז געווען אזוי, ס'איז געווען עפעס אנדערש, אבער דאס איז די שין ד' איד, אויף די, דאס איז אין די, אין די, אין די תפילין הלכה למשה מסיני. יעצט די רביע פון, דאס אז ס'דארף זיין רביע, מיינט אז די חלק וואס דארף זיין רביע איז אז די די בית וואס די תפילין, די בית פון די תפילין דארף זיין רביע. ווי אזוי שטעלט זיך אוועק די רביע אז די base פון די בית איז רביע, דאס גייט די גמרא מסביר זיין אין די תפירות. צו די די box וואס שטעקט זיך ארויס דארף זיין רביע? לאו דווקא. מחלוקת ראשונים. אבער דאס דארף זיכער זיין רביע, די תפירות. עגול איז א פראבלעם. יא, עגול אויכעט. מיר זעהן. על כל פנים איז די תפירות דארף עס זיין א רביע. יא? יעצט אמאל ביי אונז די תפירות sound אז ס'איז נאר technical, פיין, אמאל אויב די בתים זענען ווייך איז די תפירות איז וואס האלט די תפילין, יא, so דאס דארף דארף מען כאפן אז ס'שטייט נישט ערגעץ אז בתים דארפן זיין הארט, בתים קענען זיין ווייך אויך, דארפסט מאכן פון עור, right? מ'מאכט פון עור, לשם מצות תפילין, און ס'קען זיין אפילו א חומרא מ'דארף מעבד זיין די עור, יא ס'קען זיין אפילו א חומרא מאכן ווייכע תפילין, אונז גיימיר נישט דא אריינגיין יעצט אין דעם, אבער על כל פנים, פיין, איך טראכט נאר צו ס'איז דא נאך זאכן וואס מ'גייט לערנען היינט וואס מ'האט נישט געזען, לאמיר זען. גיימער. זאגט די גמרא, אמר רב חננאל אמר רב, תטירה, די תפילין הלכה למשה מסיני, די תפירה האט מען געזאגט איז די part, יא, איז די תפירה. און די מעברתא איז די part, ווי די ווי די די מעבר, ווי די ווי די די רצועות גייט אדורך, ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. Okay. ווי זענען מיר דא? תטירה תפילין הלכה למשה מסיני, מעברתא תפילין הלכה למשה מסיני, ואמר אביי שין של תפילין הלכה למשה מסיני. סתם זאגן אינטערעסאנטע שיטת הגאונים, אז מען האט נעכטן געזאגט אז די שין, ווייל די ד' און די י' פון די פון די שדי איז אין די איז אין די רצועות, די שין איז אויף די בית. איז צוויי אינטערעסאנטע זאכן וועגן די שין. די ריטב"א זאגט אז די שין איז די אונז מאכן ממש א גאנצע שין, די תימנ'ער האבן נישט קיין גאנצע שין, די תימנ'ער האבן נאר די די וואוון פון די שין, נישטא קיין bottom, ס'איז נישט connected. און און ס'איז דא א ריטב"א וואס ס'קען זיין א סמך צו דעם, די ריטב"א זאגט וואס איז די שין פון די פיר קעפלעך, זאגט די ריטב"א ווייל ס'איז די outline פון די שין, יא? so דו האסט א שין פון פיר קעפלעך, איז אינעווענדיג האסטו דריי, right? so די ריטב"א זאגט אז ס'דא א outline פון א שין, און די inline פון די שין, ביידע, דאס זענען די צוויי שין'ס. יעצט אויב דו האסט א שין, א perfect שין מיט א מושב, האסטו נישט, קענסטו עס נישט ארויסנעמען, right? אויב אויב דו האסט נאר דריי, אויב דו האסט פיר קעפ, קענסטו אינעווענדיג ארויסנעמען א שין, right? אויב ס'גייט נישט אראפ ביז אונטן, האסטו ממש א שין מיט די דאס. Anyway. אויך איז דא א שיטת הגאונים וואס זאגט אז די די שין פון איז די איז די איז אין די רצועות. יא, פארוואס? ווייל ס'איז דא דא צוויי. יא וואס קומט ארויס צוויי, און דא האבן זיי האט ער געהאט נאך איינס, און דא connected צו די מעברתא האט ער דא געהאט אינמיטן נאך איינס, מען האט געטראגן די תפילין אזוי ווי א helmet, יא, איז האסטו אזוי, ווען דו קוקסט אין די back האסטו א שין, יא, beautiful, anyway. ווי זענען מיר איז דא אמר אביי שין של תפילין הלכה למשה מסיני, וצריך שיגיע חריץ למקום התפר, אז די חריצן, די חריצן דא אינצווישן די בתים, דארפן אנקומען ביז די תפירות, ביז דא. פשט איז אז ס'דארף זיין אפגעטיילט פיר בתים און מ'זאל קענען זען אז ס'איז פיר בתים all the way. יעצט איז נישט נאר לכאורה א ווארט אין ניכר, קען זיין אז ס'דארף טאקע זיין אנקומען ביז דארט. רב דימי אמר דא, ניין, כיוון דמינכר, אויב at any point איז מינכר אז ס'איז טאקע פיר בתים, דארף עס נישט, לא צריך, ס'דארף נישט אנקומען ביז די מקום התפר. אמר אביי, האי קילפא דתפילין צריך למיבדקיה, די קלף וואס מ'גייט שרייבן אויף דעם די תפילין דארף מען בודק זיין פאר דעם דדמי איז בארייעסע, איבער כתיבה טעמא וליכא, קען זיין ס'איז דא א פראבלעם ס'איז דא א לאך, ס'איז דא א, ס'וועט זיין א פראבלעם און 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 ס'וועט נישט זיין קיין כתיבה טעמא אויב דו שרייבסט תפילין אויף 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 לעכער. רב דימי אמר דא זאגט מ'דארף נישט בודק זיין פאר דעם, לא צריך כמה זה בודק ליה, בשעת דו שרייבסט וועסטו בודק זיין, וועסטו זען מיט דעם אז דו שרייבסט א גאנצע אות אז ס'פאלט נישט אדורך ink, וועסטו זען אז ס'איז גוט און ס'איז perfect. אמר רבי יצחק רצועות שחורות הלכה למשה מסיני. דאס אז די רצועות דארף זיין שווארץ איז הלכה למשה מסיני, מיתיבי, תפילין אין קושרין אותן אלא במינם, תפילין דארף מען קושר זיין במינם. יא. אז וואס הייסט במינם? במינם מיינט אז ס'דארף זיין פון די עור פון א בהמה. אז די רצועות דארף זיין עור. וואסערע עור? במינם. אזוי ווי די בית. וואס הייסט אזוי ווי די בית? אזוי ווי די בית איז עור, אזוי איז די רצועות עור. אזוי ווי די בית איז whatever color ס'איז, בין ירוקות, בין שחורות, בין לבנות, בין אדומות, אבער אדומות לא יעשה. בני גנאי. פארוואס? עס ווערט שמוציג, האסט א cut, ס'איז זיין שמוציג, ס'זעט נישט אויס גוט, אויכעט וועגן דבר אחר. וואס איז דבר אחר? אז אז דבר אחר איז אז כ'האב מורא אז מ'וועט זען דו האסט רויטע רצועות, וועט איינער טראכטן אז קען זיין ער האט געשלאפן מיט די תפילין, און נאך מער, קען זיין ער איז געווען מיט די ווייב מיט די תפילין, און די און די רויט איז פון די דם נידה. ווען זעסט א מענטש גייט גייט רויטע תפילין, טראכסטו דער רבונו של עולם, יעצט אמאל היינט איז בכלל נישט מסתבר, אבער אמאל מ'איז געגאנגען תפילין א גאנצן טאג, איז אריינגעגאנגען אין בעט מיט די תפילין אויכעט, און עס וועט נישט טויגן, מ'וועט מרנן זיין אויף אים, און מ'וועט זאגן אז דאס. אמר רבי יהודה, איז למעשה ערשטנס דא שוין, דא דא שטייט אז ס'דארף נישט זיין שווארץ, ס'קען זיין, ס'קען זיין אלע colors חוץ פון רויט. אמר רבי יהודה מעשה בתלמידו של רבי עקיבא שהיה קושר תפיליו בלשונו של תכלת, ס'איז ניטאמאל געווען עור, ס'איז געווען וואל, ס'איז געווען לשונו של תכלת, ער האט גענוצט לשונו של תכלת זאל זיין רצועות. ולא אמרו לו דבר. אפשר אותו צדיק ראה תלמידו ולא מיחו בו? ס'מוז זיין אז רבי עקיבא האלט נישט אז די תפילין ווי די ברייתא. פארוואס? ווייל רבי עקיבא האלט אז דארף זיין במינו בכלל. עס קען זיין צמר, עס קען זיין במינו, עס קען זיין תכלת. אמרו לו עס איז נישט אמת. לא ראה אותו. עס קען נישט זיין, לא יעלה על הדעת. רבי עקיבא האט אים נישט געזען. ואם ראה אותו לא היה מניחו. עס קען נישט זיין. נישט מסכים מיט די גאנצע מעשה. עפעס טויג נישט דא מיט די מעשה. האט ער געזאגט ניין, איך זאג דיך א אנדערע מעשה. מעשה בהרקנוס בנו של רבי אליעזר בן הורקנוס, שהיה קושר תפיליו בלשונו של ארגמן ולא אמרו לו דבר. ולא אמר לא דבר, אפשר איז צדיק ראובן אבן המכבוי? אמרי לא, עפעס טויג נישט די מעשה, אדער לא ראו אותו, ואם ראו אותו לא היה מניחו. אבער על כל פנים וואס שטייט דא? למעשה וואס שטייט דא? דא שטייט אז דו קענסט מאכן רצועות במינו, יא? במינו מיינט פון אור, אבער whatever color דו ווילסט. אונז האבן געזאגט א רצועות של תפילין דארף זיין שחורות הלכה למשה מסיני. דא שטייט אז דו קענסט מאכן whatever color דו ווילסט. מרא לא קשיא, כאן בפנים כאן בחוץ. ס'ווענדט זיך וועלכע זייט. די זייט די אינדערויסן דארף דארף זיין שחורות הלכה למשה מסיני. אבער בפנים, דאס קענסטו מאכן וועלכע color דו ווילסט. און די רמב ם זאגט אבער, אז whatever color און ממילא דאס אז מען זאגט אז ס'דארף זיין במינו, בין ירוקות בין שחורות whatever, מיינט דאס, השתא דאס להכי, איז דאס גייט מיינען במינו, whatever color די bottom איז דארפסטו מאכן די back פון די רצועות. סאו דארפסטו מאכן ווייס, אונז האבן ווייסע ווייסע back דארף מען מאכן די bottom ווייס? אדער פארקערט, אדער מאך שווארצע back ווייל דו ווילסט שווארצע bottom. אבער כ'האב ווייסע back, דארף איך יעצט מאכן ווייסע bottom? האלב כלל ישראל גייט מיט די ווייסע back. האלב פון כלל ישראל לערנט נישט ווי די רמב ם. במינם, זיי זענען נישט ווי די רמב ם, זיי זאגן במינם מיינט אז ס'מיינט במינו. יא יא, תוס' זאגט אז מ'קען מאכן ווייסע תפילין. יא. במינו מיינט די מין פון די, אז ס'דארף זיין אור, אבער ס'מיינט נישט ס'דארף זיין די זעלבע color. פיין. דאס איז דער חידוש, אפילו אויב די רצועות איז שווארץ. די רצועות מוז זיין שווארץ, האסט נישט קיין option. קען זיין די bottom נישט. די bottom קען זיין וואס דו ווילסט. פיין. והנה, מען color ט אזוי בדקדוק רב די bottom, כ'ווייס נישט צו ס'איז אזוי צו מען מוז, קען זיין ס'איז א שיינע plus, אבער די רצועות איז א פראבלעם, meaning אויב די רצועות איז אפגעריבן געווארן די color די שווארץ דאס איז א גרויסע פראבלעם. יא? איך רעד אין די חלק פון די רצועות וואס איז מעכב. ווייל דא, דא איז נישט מיין, נישט קיין פראבלעם. אבער, אבער דא, לאמיר זאגן, אויב דא איז אויסגעריבן די שווארץ, האסטו א גרויסע issue. יעצט again, דא אויך איז דאס א גרויסע רצועה, ס'איז מער ווי א שעורה. אבער אויב דו האסט א גאנצע area וואס אין די גאנצע לענג איז איז אפגעריבן, האסטו א serious serious problem. פיין. ווי זעמער דא? קאם, זאגט די, פרעגט די גמרא, אויב אזוי, אויב ס'איז נאר בפנים, מאי גנאי ודבר אחר איכא? וואס איז די גרויסע גנאי וואס איז דא, אויב ס'איז נאר אין די back, קיינער זעט נישט די back? זאגט די גמרא, ניין, איכא זימנין דמתהפכין ליה, אמאל דרייט זיך עס אריבער די אנדערע זייט און מ'קען זען די אנדערע זייט אויך, און ממילא וועט זיין א גרויסע גנאי, עס וועט נישט טויגן. תנא, תפילין מרובעות הלכה למשה מסיני. square תפילין איז הלכה למשה מסיני. אמר רב פפא, בתפרן ובאלכסונן. ס'מיינט אין די תפירות, אזוי ווי מ'האט געזען פריער דא, די תפירות, ובאלכסונן. יא, וואס מיינט באלכסונן? לכאורה מיינט עס אז די וועג ווי אזוי דו קענסט וויסן אויב ס'איז א perfect square איז אויב דו מאכסט אן אלכסון און נאכדעם איז דא די ratio פון איך ווייס one point four whatever, איז אויב דו האסט א perfect one point four ווייסטו אז meaning אויב ביידע זייטן האסט א האסט א perfect X איז דעמאלטס ווייסטו אז דו האסט א גוטע box. יא. אמתא תרי חומשי באלכסון. okay. איז יעצט. ווייטער, ווי זעמער דא? אמר לימא מסייע ליה, העושה תפילתו עגולה, איינער וואס מאכט די תפילין רינדעכיג, סכנה ואין בה מצוה, איז ערשטנס איז א סכנה, צווייטנס אין בה מצוה, זעסט אז אין בה מצוה, אמר רב פפא מתניתין דעבידא כי אמגוזא. קיצור זעסטו פון דא אז די לימא מסייע ליה אז דארף זיין square ווייל דו זאגסט אז אויב ס'איז עגולה איז א פראבלעם, זאגט גמרא ניין, עגולה מיינט אויב ס'איז עגולה, אויב ס'איז אויב ס'איז אויב ס'איז אזוי ווי א אזוי ווי א די גמרא דוגמא איז א walnut, אויב ס'איז בעצם עגולה, ס'איז נישט קיין ראיה אויב ס'איז א דיסק, יא א דיסק, דא זעהן מיר זיך הכל סכנה ואין בה מצוה איז אויב דו מאכסט עס א ball, יא עס איז נישט דא קיין תתירה. אדער whatever, די תתירה איז אויך round, דעמאלטס איז עס א ball, דעמאלטס איז א סכנה, עס קען אריין ווערן אריינגעקוועטשט אין די קאפ, אדער whatever ס'איז, איז דאס איז א סכנה, אבער אבער דו האסט קיין ראיה אז ס'דארף זיין א flat. square, ס'קען זיין אויב דו האסט א flat disc, דעמאלטס איז נישט קיין סכנה, right? די פראבלעם איז אויב ס'איז רינדעכיג קען עס ווערן אריינגעדעיסט. meaning קענסט מאכן א ball on top פון די square, אזוי ווי אונז האבן א square on top פון די square. ניין, א ball on top פון די square קען זיין דו קענסט anyway טון. דאס קען זיין הלכה למעשה מעגסטו טון. יא, דאס איז נישט די ווארט. די שאלה איז אז די גמרא זאגט אז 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 די רביע פון תפילין זאגט למשל בשנאה בתפירתם, זאג מיר איך וועל דיר ברענגען א ראיה אז עגילה איז א פראבלעם. זאג מיר עגילה איז נישט קיין ראיה. ווייל ס'קען עגילה איז א סכנה ביי א מצוה, דאס אויב די גאנצע זאך איז עגילה. וואס איז אויב ס'איז א square, ס'איז א flat disc, א flat disc איז נישט קיין סכנה. זאג איך דיך הלכה למשה מסיני אז א flat disc איז א פראבלעם. אמר רב הונא, תפילין כל זמן שפני טבלה קיימת, כשרות. אויב די אינדערויסן איז כשר, איז עס, אויב די אינדערויסן איז קיים, אויב די אינדערויסן איז גוט, איז דעמאלטס כשר אפילו אינעווענדיג איז דא א פראבלעם. יא, דא, איך זע דיך נאר אין די אינדערויסן. אינדערויסן איז beautiful, ס'איז גאנץ, ס'איז שיין, ס'איז הערליך. יעצט וואס איז אויב אינעווענדיג דארף דאך זיין פיר בתים? וואס אויב אינעווענדיג טוט זיך דארט א פראבלעם? איז דאס איז כשר. ווילאנג די אינדערויסן איז גוט, ווילאנג די אינדערויסן איז גוט איז עס כשר. און רב חסדא אמר, איז רב חסדא מסביר, איז אזוי. נפסקו שתיים כשרות, שלש פסולות. אויב צוויי, די ווענט אינעווענדיג, איז אויב נפסקו צוויי פון די ווענט איז עס כשר. אבער דריי פון די ווענט, דעמאלטס וועט זיין פסול. אמר רב הודא אמר שתיים כשרות לא אמרנו אלא זה שלא כנגד זה, אבל זה כנגד זה פסולות. so, איז פשט אזוי, דאס אז צוויי איז כשר, אויב ס'איז, דאס איז נאר אויב ס'איז צוויי וואס רירן נישט אן די זעלבע וואנט. אבער צוויי וואס רירן אן די זעלבע וואנט, פשט איז אז ס'איז דא צוויי בתים וואס זענען אינגאנצן אפן, יא, ס'איז דא פיר בתים, יא. פיר, דא פיר. יעצט, איז אויב צוויי זענען נפסק, לאמיר זאגן די איז נפסק, יא, די פשט איז די איז נפסק, דאס איז אפן דא, און די איז אפן דא. איז דעמאלטס איז עס כשר. אבער אויב אלע דריי אינעווענדיג איז איז א פראבלעם. פיין. יעצט זאגט ער נאך מער. דאס אז צוויי איז כשר דאס איז נאר ווען די איז אפן צו דא און די איז אפן צו דא. אבער אויב די און די זענען ביידע אפן אזוי, meaning אויב ס'איז נפסק, ער איז נפסק צו די מיטן און ער איז נפסק צו די מיטן, כנגד זה, זה כנגד זה, איז פסול. אפילו ס'איז צוויי. okay. וזה כנגד זה נמי לא אמרנו אלא בחדתא. דאס אז זה כנגד זה איז פסול, אפילו עס איז צוויי, דאס איז נאר ביי נייע תפילין, ווייל דעמאלטס האב איך מורא אז עס איז קיינמאל נישט געווען נארמאלע פיר בתים. אבער בעתיקתא לית לן בה, אבער ביי אלטע תפילין, וואס דעמאלטס איז אמאל האט איז עס יא געווען גוט, איז דעמאלטס איז עס איז עס okay. גמרא, אבער וואס מיינט אבער אמר אביי לרב יוסף היכי דמי חדתא והיכי דמי דעתיקתא, וואס איז די גדר פון ניי און אלט? אמר ליה כל היכא דקא מיתלא ביה בשלחי והדר חלים עתיקתא, ואידך חדתא, אויב if you stretch it און ס'גייט צוריק צו די פריערדיגע position, דאס איז אלט, ווייל דאס מיינט אז ער האט שוין ער האט ער איז שוין צוגעוואוינט געווארן צו זיין situation, און ממילא ווען דו stretch סט אים אויס גייט ער צוריק גיין צו זיין position, זיין original situation, דאס הייסט אלט, אבער אויב דו ציסט אים אויס און ער בלייבט אויסגעצויגן, דאס איז ניי, און דאס איז נישט גוט אויב ס'איז נפסק. אי נמי. כל היכא דמית ליה במיתנא אתיא אבתריה חדתא ואידך עתיקתא. אויב דו שלעפסט עס, ציט זיך עס אויס, הייסט עס ניי. יא? אויב דו שלעפסט און ס'ציט זיך אויס, דאס איז רש"י'ס צווייטע פשט. דאס איז ניי, און אויב נישט איז עס אלט. א אלטע I guess וואלט זיך צעבראכן, ער וואלט נישט, ער וואלט זיך נישט געלאזט אויסגעצויגן ווערן. I guess if you, אויב דו לייגסט צופיל pressure, איז א אלטע וואס איז שוין set, גייט זיך צוברעכן, אדער צערייסן. און א נייע, פארקערט, אזוי האבן מיר דאך פריער שוין געזען, נייע זענען מער stretchy. okay. אביי הוה יתיב קמיה דרב יוסף איפסיק ליה רצועה דתפילה. זיין רצועה האט גע snap ט. אמר ליה מהו למקטריה, איך קען עס צו, איך קען עס, איך קען, איך קען עס צוקניפן און נוצן אלס א רצועה. אמר ליה ניין קשרתם כתיב קשי קשירה טעמא, דאס איז נישט קיין קשירה טעמא. קשירה טעמא איז מיט איין רצועה ווי א מענטש. אמר ליה רב אחא בריה דרב יוסף לרב אשי, מהו למיתבריה ועייליה לתפירה לגב. איך קען stitch ן די back, איך גיי עס נישט צובינדן, מאכן א גראבע גרויסע double knot. איך גיי stitch ן אין די back, מען וועט נישט קענען זען פון די front, עס איז שיין, עס איז גוט, עס איז beautiful. פוק חזי מאי מדבר, קוק וואס די עולם טוט, און למעשה די עולם טוט נישט אזוי, ממילא איז עס נישט גוט. אמר רב פפא גדימי רצועות כשרות, אויב די רצועות זענען האבן גע snap ט, פשט אזוי, אויב איך האב געהאט שוין א שיעור. יא. און און גרדימי רצועות כשרות. דאס וואס בלייבט איבער. יא. אויב אויב ס'איז יא ס'קומט דאך ארויס דא קומט דאך ארויס אונז גיימיר דא לערנען ווי רשי יא דא יא די part די part וואס קומט ארויס איז דא דא א שיעור יא ביז דא דארף מען דאך האבן יא ווייל ס'דארף דאך זיין א קשר ס'דארף ארויסקומען פון דעם אויכעט יא יעצט ס'איז דא א שיעור מ'גייט באלד זען וואס די שיעור איז אויב ס'איז נפסק אויב ס'האט אמאל געהאט א שיעור איז עס כשר. פיין. דאס הייסט גרדימי, גרדימי דאס. אז אויב ס'האט געהאט א שיעור originally, איז יעצט אז ס'האט גע snap ט, איז נאך אלץ כשר. יא. איז גרדימי רצועות כשרה. זאג מיר אבער מילסי. פארוואס? מדאמרי מיניה רבי חייא גרדימי תכלת וגרדימי אזוב כשרין, אז דווקא ביי תכלת, ביי ציצית, און ביי אזוב, דארט שפריצן וואס ביידע האט א שיעור, און דארט אויב ס'האט שוין נישט די שיעור, אויב ס'האט אמאל געהאט די שיעור איז נאך אלץ כשר. דאס פארוואס דארף איך, זעה איך אז זיי זאגן עס דארט, פארוואס זאגן זיי עס ביי מצוה, פארוואס זאגן זיי עס ביי גרדימי תכלת און ביי גרדימי אזוב, ווייל דארט איז עס שיעורי מצוה. שיעורי מצוה איז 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 גענוג איז גרדימין okay, אבער דאך תשמישי קדושה נינהו איז לא. פיין. okay. זאג מיר בכלל דאס לא שיעורא, וכמה שיעוריא? פיין. זעה איך דא איז דא דא א שיעור. דאס איז א גאנצע נידון דא אז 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 בקיצור ס'איז דא דא א שיעור פון רצועות וואס דארף זיך ארויסשטעקן נאך די קשר. נו, וואס איז דער שיעור? ס'איז בכלל נישט דער שיעור. יעצט דו זאגסט מיך נאך מער אז אויב דער שיעור איז נישט דא איז די גאנצע מעשה פסול. right? ווייל נאר גרדימי מצוה איז כשר. איז די גמרא וועגן וואס וויפיל איז די שיעור? אמר רב נחום אמר ריש לקיש עד אצבע צרודה. דאס איז א ריזיגע באלאגאן דא אין רשי תוס', איין מינוט, רב כהנא מחוי כפוף, רב אשי מחוי פשוט. אונז גיימיר לערנען ווי רשי. אז די שיעור פון די וואס דארף זיך ארויסשטעקן פון די רצועה פון די של ראש איז פון די פינגער ביז די פינגער, אדער פון די פינגער ביז די פינגער. okay? לאמיר זאגן פון די פינגער ביז די פינגער. פון די פינגער ביז די פינגער, עס קען זיין צוויי וועגן, אדער אזוי, דאס איז אזוי, דאס הייסט כפוף, אדער פשוט, פשוט מיינט איך זוך עס אויסצוציען די מערסטע וואס איך קען, איז אדער אזויפיל, אזוי לאנג דארף זיין די רצועה, אדער אזויפיל. יא, יא, meaning, ס'איז אדער אויסגעצויגן אדער נישט אויסגעצויגן. ס'איז כפוף און דאס איז פשוט. פיין. איז רב כהנא מחוי כפוף, רב אשי מחוי פשוט. רבה קטע להו פשוט, אה, רבה האט עס צוגעבינדן, און איטס געמאכט, איטס געווארפן אויף די back, ושדי ליה, איטס געווארפן אין די back אזוי, רב אחא בר יעקב קטע ליה ומתלת להו, ער האט איטס געלאזט אזוי לאנג, פשוט איז לכאורה, אויב דו מאכסט א מינימום שיעור, דעמאלטס גייט עס בלייבן אין די back, יא דו האסט דאך גארנישט, און רב אחא בר יעקב, אדער whoever די אנדערע דא איז געווען, ווער איז ער געווען? יא רב אחא בר יעקב, ער האט עס מקשה געווען ומתלת להו, און ער האט עס געדארפט ווי הייסט עס, braid ן, ווייל ס'איז געווען אזוי לאנג, ער האט עס געדארפט braid ן, אז ס'זאל נישט, it shouldn't go all over the place, און מר בריה דרבינא עביד כדידן, מר בריה דרבינא האט געטון אזוי ווי אונז טוהן מיר, וואס מיינט אזוי ווי אונז טוהן? איך ווייס נישט, whatever די גמרא האט געטון, רשי זאגט אז ס'מיינט עס געלייגט לפניו, אבער דאס איז אביסל אינטערעסאנט, וועגן דאס האט רשי געטון, איך ווייס נאר נישט. אה, איז איז קוק, דער רבינו גרשום זאגט אז אז ס'מיינט, כדידן מיינט ערגעץ אינצווישן, נישט אזוי פיצי אז ס'בלייבט אין די back, נישט אזוי פיל אז דו דארפסט עס braid ן, ווייל אויב נישט גייסטו ארומגיין מיט רצועות וואס שלעפט זיך א מייל, כדידן, אבער ערגעץ אינצווישן. okay. אמר רב יהודה בריה בריה דרב שמואל בר שילת, משמיה דרב, קשר תפילין הלכה למשה מסיני, די קשר פון תפילין, וואס דאס איז די קשר פון די של יד, פון של ראש, די של יד, די של ראש איז א איז א box האבן מיר שוין געשמועסט, לויט כמעט יעדעם איינעם, און די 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 של יד איז דא א יוד, דאס איז הלכה למשה מסיני, אמר רב נחמן וניעין לבר, אבער די שיינע part, די גלאנצעדיגע, די שווארצע part דארף זיין אינדערויסן. רב אשי הוה יתיב קמיה דמר זוטרא אתהפכא ליה רצועה דתפילין. די רצועה פון תפילין האט זיך אים איבערגעדרייט דא, יא, ס'איז געווען אזוי, און ס'איז געווען דא ווייס אדער pink. און אמר ליה לא סבר לה מר וניעין לבר, דו האלטסט נישט אז ס'דארף זיין וניעין די שווארצע דארף זיין לבר, אמר ליה לאו אדעתאי, כ'האב נישט געכאפט אז ס'איז צוריק אז ס'איז ארומגעדרייט. וראוי כל עם הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך, תניא רבי אליעזר הגדול אומר אלו תפילין שבראש, דאס איז די תפילין של ראש, אז די גוים וועלן זען די תפילין של ראש וועלן זיי מורא האבן, און דאס איז ריזיגע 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 תורה דא אויף די תפילין שבראש, די בעל התניא איז מדייק, תפילין שבראש, נישט תפילין שעל הראש, די תפילין דארף זיין אין קאפ, די גוים מורא פון דיך נישט ווען די טראגסט תפילין אויפן קאפ, ווען די טראגסט תפילין אין דיין קאפ, יא דאס איז תפילין שבראש, ס'איז מורא'דיגע מורא'דיגע ענינים, רבי צדוק רעדט דערפון אסאך, anyway. ושרותי את כפי וראיתי את אחורי, אמר רב חינא בר ביזנא, רב חינא בר ביזנא אמר רבי שמעון חסידא, מלמד שהראה הקדוש ברוך הוא למשה קשר תפילין, וואס הייסט וראית את אחורי? אונז ווייסן מיר אז די אייבערשטער מניח תפילין כביכול, איז די אייבערשטער האט געוויזן משה רבינו די קשר תפילין, אמר רבי יהודה קשר תפילין צריך שיהא למעלה, מ'דארף עס לייגן אויבן, נישט נישט אויפן האלז, עס דארף זיין אויבן אויפן קאפ, מאחורי העורף, איז איז פארוואס? כדי שישראל למעלה ולא למטה, וצריך שיהיה כלפי פנים, כלפי פנים כדי שישראל לפנים ולא לאחור. דא, נישט דא. אזוי זאגט רשי, רשי האט צוויי פשטים. קענסט מאכן א קשר דא. מאך א, זאגט ער ניין עס דארף זיין דא, כלפי פנים I guess parallel צו די דאס, anyway, וועט דא בלייבן, ושלום, און יא.